te leu atu ai nei le itula e 6 i le faafofoga tapuai ma le maimoa mai o lo tatou atunuu i lenei taeao fou o falofa atu ma faafeiloai atu. Malo le lagi e mama, malo le soifua manuia. Faafeiloai atu foi Susuga Semau, lea ua matou toaluaina le talokalava o le talo Samoa i lenei taeao fou. Malo alii le alausu. Ia, malo foi le faamalosi mai le taeao. Ia, lava le agalelei ma le alofa o le Atua ua taitai mai le soifua ma le ola i si o tatou atunuu. Ia, e faatalofa atu i lenei taeao manuia. Ia ma faafetaia le alofa o le Alii, pei foi ona malie ma faafofoga maua lo tatou atunuu i le feau o le talalelei. Ia, tatou te viia ai pea le alofa laveai o le Atua o lo o mulimulitai pea i lo outou soifua ma lo tatou ola, ia lea foi ua foi ona tatou maua fiafia ia lenei foi taeao manino, ia a le ogatotonu o feau ma galuega o lenei vaiaso. O le susuga i le faifeau nofoaiga. Ia, o le susuga i le faifeau nofoaiga, susuga ia Fuatimu Posese, ia, ma le EFKS Lalomalava. Ia, o le tatou ositaulaga lena i lenei taeao, e sii le viiga o le faamanumu ma le faafetai i le Atua. Ia, ona ua taitai mai le soifua ma le ola. Ia, o le manatu lava autu o lenei taeao, tusa ai ma le tapenaga a le susuga i le Tofi, o le manuia o le Atua. Ia. Manuia lea o le Atua lea tatou te sapi ai i lea aso ma lea aso, aua le tatou faigamalaga o tatou i ai i lenei vaitau o le faigamalaga o lenei tausaga. Susuga i le faifeau o le puleaoga foi a le Kolisi o Nuusala. Ia, faamalo atu ai le tapenaga a le tatou tofi, ia, a o lea lava ua ogatusa ia le savali o lenei taeao, ia ma le alafai mai o le atunuu i faguga lelei, ia ma maleifua mai i tofaga malu, ia, viia le Atua, faafetai i Lona alofa, i le Alii i Lana tausiga ma Lana puipuiga, ia ua tatou laulua fesilafai, ia i magafetau soifua, pei o le tala e fai i le tamaitai o le la itu. Ofo alofa atu ai ma faafeiloai atu, ia, e le gata o taitai faale-Ekalesia, o taitai faale-Malo, o taitai faale-atunuu, tainane foi o le pulega malu alii ma faipule, tonu o afioaga ma alaalafaga, ia seia oo lava i nai alo ma fanau iti, o nai a tatou paaga i luga o le upega tafailagi, fea lava o e mafuta mai ai, ia, ma te ofo alofa atu i lenei taeao. O le aso Lulu le aso lenei. Ia, o le aso Lulu le aso lenei, aua e pei o ananafi lea sa tou faatasi atu i ai i le faamoemoe o le sisiina o le tatou tagavai i le motu tele i Salafai. Ia, sa vaaia lava ma le fiafia e le i faatamala le motu tele i le Taimi muamua. Taimi muamua. Ia. Se mau o se taimi muamua lea i le talafaasolopito o le atunuu lenei, 59 tausaga o sisi ai i Tumua nei le fua. A o lea ua atoa lona 60, ia ae tofa loa le Palemia ma le Kapeneta, ia ma taitai o Samoa, ave ia le tatou sisigafua i le motu tele i Salafai. O le manaia o le vaaiga lea na vaai ananafi, ia lea ua toe vaai lea i mea sa sau ai i la aso, savali faaaloalo. Ioe. Ia ua ua seasea ou toe vaai i le taimi lea sa. E le i fai ni savali i le aso o le le aso lea na faamanatu ai. A lea ua toe vaai lea i le manaia o le sagisagi mai o nai fanau aoga. Ia faapea foi nisi sa ia manaia amata le tapuaiga saunia e le susuga i le toeaina. Manaia o le savali ananafi. Ioe, susuga ia Tauliili. Taua le faamanatu o le susuga i le toeaina ananafi e le gata i taitai o le Malo faapea foi le atunuu. Ia aemaise o le faamanatuina o le 60 tausaga. O le isi itu mataina i le aso ananafi Semau, o le puupuu. Ai o le mea tonu lea e short, sharp, sweet, ah, sweet. Ua taape a ua le fia taape le atunuu. Ua fia mafuta pea. E mau lava lea i ai i totonu o le Kolisi Faafaifeau, e tusa e amata loa na gago mai la lou fia makamaka, ae uma loa. Ia gala. Aua ia sisi. A o le tu taua i le vaavaai ai, ia ua mafai ona faataunuuina le faamoemoe i le motu tele i Salafai. Ia, na maea loa le tapenaga e pei ona feagai ma le Malo, faagasolo loa le malaga a le asiasi a le Kovana. Kovana. O le Kovana a le Malo o Niu Sila. Ia, e manatua foi o le Kovana e toeitiiti tusa ma le Ao o le Malo. Ioe. Lo la tulaga maualuga i totonu o faigamea. Ioe, se taimi muamua foi lea ua... Ua sau ai se Kovana i... Alu atu ai Savaii. Ma e tele nisi o poloketi ma atinae sa asia i le aso ananafi, ia, e pei ona molimau i ai i luga o le upega tafailagi. Ia, sa asia foi la ma le tulaga e pei ona i ai le atinae a le Tofa Alo Kolone, le alo o le afioga i le Aloalii ia Vaai, ia, e pei ona i ai le aufaipese a Vaisala lea na, lea na pesepese mai ina ua uma le tapuaiga nei i le taeao. Ia, ma le tele lava o atinae sa faatinoina i le motu tele i Salafai, o lea na oooo i ai le faigamalaga a le Kovana. Sa tau alu foi la le matou faigamalaga ananafi, ina ua uma le foi lele, ia ae matou toe manatu ifo, e sili le matou mai te i ua maua ai se isi Savaii. E ma lea ua sa o Eva lea sa faafefia. Eva ma Don Bosco. Don Bosco. Matua matautia le faiga Eva ma. A o le mata e vave ea lea na usuina le. Ua e faafofoga atu i le pese lea na usu i le loto. Sole. Ka e iloa foi i ago faafaifeau pe tutusa le mea lea na pomu mai e Mataevave. Mea o le malie eseese. Ae omai faatasi la leo e fa. Oh. O le matua logo malie i le faafofoga mo. E ese faiga Savaii lea na fai ai matou ananafi. Malie tele le, e pei o le taua e manaia o le puupuu e leai lava se, a, umi e ta ifo le 12 ua le, no. Ia, e ta ane 11 ua uma. I, ua uma. Ah, se taimi faapena lea sa faamaea ai, ae mai le taeao. O le isi foi la mea na matauina, on time. Ioe, on time. Na ona patu lava o le taimi a vau. O le mea lena lea te i le faigamalo lenei nei a tau lava le taimi o le taimi lava lena e agai i ai mea. Ia ua ogatusi foi le latou fuafuaga ia ma le tali mai a le motu. Ia. Aua o tatou i Tumua nei, oh, e faatali ai lava, faatali ai lava. O le faalagiga lava lea o tatou i Salafai o le motu fai mea mafai. Na tonu lava, o le motu e tautia. Ioe. Ia, faafetai foi i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. O tasi lena Matagaluega na savavali ananafi. O ane uma i a pulenuu o Savaii, ia ma komiti faufautua eseese a le Matagaluega, ia, sa savavali ananafi i le faamoemoe o le Malo. Ia o nai tina, sa malaga ai foi ma nai teine ia tausala o le atunuu, lea e tapena mo le Miss Samoa. O le aso Faraile po o le aso Toonai lea e fai ai? Ia, le aso Toonai, le aso fou. Ia sa i ai foi ma Joe Taylor. Ia, agaia ma le Kamauti. Matua manaia, vaavaai atu o lalolalo mai le isi alii lena o le Matagaluega o le Ofisa Turisi. Susuga Fanae, lalolalo mai ma le pine auloa foi lea, oi le fusi. Fusi, ia. Ia la la sa vavalaau atu i ai nisi foi o le ofisa. Le fusi i le aga aua e le i pai ai. Ua pau e se se pine o le. Faatalofa atu i le Matagaluega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo. Ia, tasi lea Matagaluega o lo o i ai i totonu o le tapenaga lea. Ia, aua o i latou tonu, ia, e feagai ma tagata maimoa mai fafo. Ia, faamalo foi i le saunoaga a le Palemia, Palemia. Ia, aemaise foi o le saunoaga a le Sui Palemia. Ia, o le isi lea foi, o nai nota laiti lava ia o lea e matau e le atunuu. Ua amanaia foi ma tatala e le Palemia, ae faaiu e le Sui Palemia. Felafoai le galuega. Ia. Le pei o mea sa i ai e fai toatasi lava le taitaiga o le a. Manaia. Ia, ua taua foi ua faaaoga uma ia i laua i le faamoemoe sa feagai i le motu tele i Salafai. Ia ona o le manaia lea o le mea aua e pei o Tumua nei le afioga i le Sao Faapito, ia a o motu tele i Salafai ia le afioga i le Saoalii ia Tuala. Ioe. Sui Palemia. Ia, sa i ai foi le afioga i le Fofoga Fetalai. Ia. Ia. Ou te le i vaai, tailo ia i te i ua sese lau vaai, ou te le i vaai i nisi o le o le HRPP, le Itu Agai. Ia, e le i i ai ma se se, tailo ia, ou te le i vaavaai foi i se. Atonu e ese mea e fai malo ai. Ae manatua o mea ia, e le ni mea se Vaega Faaupufai o mea a le Malo. Mea a le Malo. E auai ai uma sui mamalu e faamamalu ia ma faataua o latou o taitai o le atunuu. Ia. Ia, ma faalavelave leaga o lea foi e malaga le taitai o le la itu. Ia, faatoi foi aua e pe e le se mea la faatali ai fua le taitai e o latou o latou valaauina. Ah. E uiga la e la e foi ua alu le susuga i le taitai a le censor mai lava le mea aua ne i. Ia, e pei o le tulaga lena, a o lea e faaauau pea. Le aso foi e faatino ai foi nisi o fiafia i luma maota o le Malo, ia faapea foi ia le tele o faleaiga, ia ma le faamanatuina lava o le sisigafua. Tusa o lea o le a le toe i ai se teuila. Ioe. O le gagana sao lava lena ua taofia lava ma faamavae atu ia Teuila, ia, a o lea lava ua taua o sasa ma faamoemoega o le faamanatuina o le 60 tausaga o le tatou atunuu. Ia aua o lea e fai lava ia fiafia i afiafi uma i le Ioe. tatou paka fou lele. Manaia tele. I Matagi a Lua a. O vaavaai mai anapo na pese foi le matou aufaipese na mai Vaisala, le faili foi lea kitara. Ia. E oo foi tasi lea faili e iloga tele i le Vaisala Hotel. Sa tele lava la ina faatino e nisi o tamalii ua matutua foi, e i Afoa Hopati, o Alapapa Lalomilo, ia, o Mili, ia, a ua pei la ua see mai le suiga fou lea ua i ai nei. Tagata la sa taselo i aso na i le au faili lea, o tagata e suafa ia Maa. Fai la lau lakapi, a o le matua lelei lava o le taselo o le tagata. O le selo o le mea o le kikala tele foi lele. Leai le mea o le magoa ma le laau lea tu i luga o le paelo. Ai. A o a kakala lena a o ina poto e fua le pao o le selo. Manaia nai mea na le faalogologo sole. Ioe. Ia ua afiafi uma lea, ia, ou te le i oo tailo ia oe pe ua e oo i tua i le paka lena ae. Na ou i ai i le Aso Sa. I, savali atu ai ia na e faalogologo atu ai i le sasala mai o barbecue la e omai tua i o, ia ae le i oo atu ai. I afiafi? I afiafi. Manaia. Lea foi la e faagasolo i le aso. O tulaga na e talofa ai nai o tatou aiga i fafo. A. O le manaia, ia au lava ia o le manaia o fiafia ia e fai i, e leai, e le i oo i se 10 po o se, I mean, le I le po. Le po. E, come on, well, short foi and sweet, ia, ia, uma e, lava lelei taimi e o ai i aiga. E uma lava fiafia e le i taitai. Ioe, taitai. Ia ae tumu ai lava le atunuu. E mio solo ai i tai ma feoai atu ai i tai. Ia ma le iloloa toe ama isi tai. Ia ae pei o le tulaga lena, ia, o le faamanatuina o le 60 tausaga. Ia, nai o tatou aiga i atunuu e mamao, talofa e. Tele fiafia o lo o fai Samoa nei ma le faamanatuina o le 60 tausaga. Ia aemaise o vaaiga matagofie, ia, ae talosia lo outou soifua, o le silau faapea, ai, se tuu ia ngā kala ma le fia o atu i Samoa. Aemaise lava le au Amerika ma, a, ua, foi lea ua ta faamatala atu, a ua faapea, ka pe ia le TV o le faaoso ika mai o le. Ua le fai faamatala atu ae ae o le mea ia e sili lava le. Faamanaia lou oo mai, te silasila i ai, ia ma e taga'i foi i ai, tautia. Tautia le mea ua i ai lo tatou atunuu, pei foi la ona faafiafiaga ananafi. Aua e moni lava le mea lea o le live, a. E moni lava lena mea e moni lava. Ae sili lava lou nofo lelei ma e maimoa i ai, ia ma e matauina ai le matautia ma le matagofie o tapenaga a le talimalo o le motu tele. Teuga la o le motu, a, oh. I nuu ma alaalafaga. Tuu i fua uma le tele o afioaga ma alaalafaga. Faaali ai lo latou agaga fiafia Ia, ina ua tatou aulia le 60 tausaga talu ona tutoatasi lo tatou atunuu. Ia ou te iloa le motu tele e le o i ai se nuu o faatamala i. Aua e moni lava i inei i Tumua, ia la e i ai lava foi lava nuu la e. E i ai lava nuu la e pei e ese lava foi le malo la e fai malo ai. A o le tele lava o afioaga, ia ua latou sapaia fuafuaga aua o le malo. O lo o i o latou aao ma o tatou lima le pule. A, mea lava lena e ao ona tatou faamanino, o le Malo o tatou, o i latou o lo o tutulai mai, o e na outou filifili ma tatou filifilia e fai ma taitai. A o le Malo, ia, o tatou lava o lo o i ai le pule ma le malosi. Ia, a o lea foi e matau atu, ia, ua i ai i latou o lea ua femoolitai mai le faatalofa, ia, aemaise o alofaaga o lenei taeao, ia, ma faamanuiaga o le tatou 60 tausaga, ia, lea foi ua matauina ua i luga o le upega tafailagi, e ao foi ona faailo aua le nofo silafia, tainane o le faafofoga tapuai ma le maimoa mai a si o tatou atunuu. Ia, na mafuta mai ia faamavaega saofai. Momoli mai ona alofa, Sulufaleese Avoa, ia, lea ua mafuta mai. Susuga i le Faafeagaiga ia Ioane Palata Ivao, good morning lau susuga i le faifeau faapea foi Tapuala, viia le Alii i lenei taeao fou le tautua atunuu e best lava le EFKS TV. Faatalofa atu i lau susuga i le Faafeagaiga Ioane. Ia, o le Kapaela Safalitupe, taeao manuia i lua susuga i lenei taeao fou. Malo lava le faamalolosi i auaunaga faifaipea. Viia pea le Alii i aso uma mafuta atu pea i inei i Maryland. Manuia lava lenei aso ma ona lavasiga. Alofa atu. Faafetai Arokapa. Ia, toe mafuta mai foi le susuga i le faafeagaiga, ia, Ioane Polataivao lua susuga, ia, ua lua faamataai mai tagata i afio atu. Ia, faatalofa atu lau susuga i le faafeagaiga. Leilani Lei Peseta, soifua manuia i lau susuga Tapuala ma lou soatau. Ia, agiama Leilani, malo le soifua manuia. Lea lava e mafuta mai, leaga e fai malo le vaega lena i Pekisi. Ia, ua le toe vaai i se isi o le vaega lea. Ia, o le o nisi na o le tatou paaga lea ua mafuta mai lenei taeao. Ia, atonu e toatele foi nisi na mafuta mai i le taimi o sauniga lotu, ia, a o le i maua lelei e le tatou IT, ia po o le tatou tama foi lea o lo o faagasoloa ia tatou alofaaga femolitai. Ia, ae pei o le Susuga Ioane Polataivao o le faifeau o le Ekalesia le Worship Center. Ia. E faifeau i o Utah. Utah i Amerika. Ia, ae e i ai lo la fesootaiga ma le Susuga i le Laulelemanetoa. Ia, e pei ona e silasila atu i lona faaiu. Ia, o Polataivao. Ia, masina fou la e alu ai le faifeau i Isaraelu. Oh? O lona valaaulia. Ia, Ia, ana musumusu mai la ia te au ana faapea ou te le sau. E se manu mate oso i Isaraelu ua sau ai. Ia, aua o Isaraelu le ua alu, e le faia se visa. Se visa. E alu tu. Ia ma i le olaga ia ma le faia o le iloa i ngā ma le faifeau o le oo i le nuu lea. O le tala a le isi toeaina, a ua le alu foi i le ola e faava o o i Isaraelu. O le mea taua, ia ae ofo alofa atu ma faatalofa atu i le susuga i le faafeagaiga, ia, ma i latou uma o lo o maimoa mai i lenei taeao. Ia, a o lo o tatou i ai pea i le polokalame o le Talofa Samoa, faatalofa atu i nai o tatou aiga malaga mai. O lea foi ua tatou mafuta i Samoa nei, ia, malo le malaga manuia. Ia, malo foi le onosai, ia, faaeteete outou i le tau. Ioe. Aemaise lava i latou mai Niu Sila ma Ausetalia o la e asa ai le malulu. Ia, o lea e fai si asaasa o le la i Samoa nei. E le afaina ia latou mai le Malo tele, aua e moni lava o lea e tau tutusa le tau, ia ae mo outou ia i Samoa nei, Amerika, ia Ausetalia ma Niu Sila, ia, faaeteete outou i suiga o le tau o lo o i ai i lenei taimi, fai si la. Ia, faapea foi i latou o lea e aua soona ulavavale. Ioe. Ah. Ia, faatalofa i nai o tatou tama ma tina matutua. Ia, o lo o latou faia pea le faiva o le tapuaia o feau ma tiute, ia, o feagai ma si o tatou atunuu, e le gata la i totonu o maota ma laoa, ia, ae faapea nai o tatou tama ma tina matutua i totonu o le maota lea i Mapuifagalele, ia faapea foi le motu tele i Salafai. Ia mo so o se tina ma se tama matua o lo o mafuta mai i le tatou polokalame i so o se tafa o lenei kelope. Faatalofa atu i le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ia, ua afea foi e lau saunoaga nai o tatou matua matutua. Ia, faamalo atu i nai o tatou matua penisione. Ia. Latou ua malolo mai le feau ma le galuega. Ia, malo le nofo tatalo, malo le tapuai. Ia, sa i ai foi ia taitai o Ekalesia Soofaatasi i le motu tele i Salafai. Susuga ia Isoli, ia faapea foi le Peresetene o le Ekalesia Metotisi, faapea foi le Taitaifono o le tatou foi Ekalesia le EFKS, ia ma le tele lava o taitai o Ekalesia, a ua ia faamamalu le faamoemoe e pei ona i ai. A o le isi la ma vaaiga matagofie, ia ua afio atu le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia, i le faamanatuina ma le faatauaina, ia faapea foi le Fono a Sui Tofia, ia, o le sui o le Faamasinoga, aua e le o i inei le Faamasino Sili. A o lea la sa afio atu le Afioga i le sui o le Faamasino Sili, ia sa i ai foi le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Sa auai foi i Savaii le Afioga Fepuleai, ia ma i latou uma lava tulaga taualoa o le atunuu, o lea sa Savaii ia i le faamoemoe e pei ona faatulagaina o le Malo. Manaia. Manaia tele le faamoemoe lea sa feagai ma le tatou atunuu i le aso ananafi, a lea na faatinoina i le motu tele i Salafai. 4 minute lea ua tea nei le 7. Manatu o lea ua tapena mai Luciana Bill, ia, mo nai faafiafiaga e vae ai foi o le tatou club o le Talofa Samoa. A fea lava o e mafuta mai ai, ia, faailo mai. Faailoa mai po o fea lea e te mafuta mai ai, ia ma aumai lau faatalofa aua lo tatou atunuu lea e maimo mai, ia ma silasila mai i le tautua a le EFKS TV. Usi maia le maimoa, sina faafiafiaga o lenei taeao. Mai le va ni manino le la. Faisi Fatufatu, lena ua maea le pese faatugaina o le tauvaga. Ia o lea foi la o le alo atu Samatau mo le latou savali faaopoopo i le latou faafiafiaga o le tauvaga i lenei tausaga. 10 minute lea ua tai nei le 7. Alo mai le maimoaga o le tatou atunuu i nai faafiafiaga. Ua vaai atu le i faailipu. Oh. E pei o le tasi lea faafiafiaga e tulimatai e le atunuu. O faailipu lea sa i Savaii o Fatausi. Ioe. Salailua. Salailua. Asau. Ia. Tele lava afioaga i o i ina i Sasina. Tele faailipu sa i ai i le motu tele i Salafai. Ia ae pei o le Fagafau. Ia, ma le tele lava o afioaga. A o lea e i ai le tatou faatalofa lea i luga o le upega tafailagi, maimoa mai le tatou atunuu, le tatou paaga ua maua mai le tatou polokalame o le Talofa Samoa i lenei taeao. Ia, ofo alofa atu foi ma faamalo atu. Malo le alausu, malo foi le galulue. Faaiu aso Siaosi Samoa, soifua manuia Paialii faapea foi le Susuga i le Aoao. Manaia le polokalame o lenei taeao aemaise le sauniga lotu o tapenaga o le EFKS i Fogapoa. Manuia lenei taeao. Ia. Faafetai Faaiuaso. Alosia lagi o Malo Tuki, talofa Tapuala ma le susuga i le faifeau, manaia le lagi lelei o lenei aso. Malo le tautua atunuu, Tapuala vaai atu o lea sa e i le fua a le motu tele ananafi, sauni foi i le aoga, manuia le lua aso. Faafetai Alosio. Malo soifua, manuia Alosio. E te lei Togipau, good morning le atunuu pele, ia faapea foi au susuga faafetai. Malo faafetai Etelei. Faafetasi a Fatu Paulo, soifua manuia i lau susuga Tupuala, ia ma lou soatau, manuia galuega o le aso. Faafetai Malo Gafetasi. lava. Mela Larry, Maea Taanoa, soifua manuia Tapuala, ia ma lou soatau, susuga i le faifeau. Ta manuia ia te oulua uma, ia o lo o matamata atu i Seattle i Washington. I. Malo. Ia o Leilani lea e tau mai ua ono e tea 11 i le taeao i LA. Ah. Ia, ua tatau. I. Malo, Leilani. Epenesa ma Fau Iakopo, malo le soifua manuia, Tapuala ma lou soatau lea e mafuta atu i inei i Amerika Samoa i Vaitogi. I. Malo faafetai. Faatalofa atu Vaitogi i lenei taeao. Ia, o le susuga ia Paniani Faiavalesua Mote, talofa malo le soifua manuia i lau susuga, tautai le Atua i lavasiga o si o tatou atunuu. Alofa atu, alofa atu foi Paniani. Ia, o le susuga ia Lance Wright, ah, ia, mai Denden Park, ah, Clinton Park, ah, Monroe i Niu Sila, malo lava le soifua, malo foi le tautua atunuu i lua susuga i Failauga. Malo faafetai. Malo faafetai Lance. Epenesa, Tafau Iakopo Tapuala momoli atu ou alofa i si ou nuu pele o Tafitoala. I. Ia. Tafitoala. Ah. Tulolo le malu, na e momoli mai ana faamanuiaga, faafetai. Faletaulupe, Paulo Lata, good morning, malo le onosai. Manuia atu le aso fanau o le atalii ia Falemina Senio Lui. Faafetai i le Alii ua e aulia le atoaga o lou tausaga i le aso. Matou tatalo i le Alii ia faamanuia ia te oe ma puipui oe mai faamai. Alofaaga mo oe le atalii mai lou grandma ia Faletaulupe ia ma lo tatou fanau i Saleaaumua. Manuia lava le lua aso faafetai. Faafetai, manuia foi le aso fanau o le atalii. Niko Fau Kolio, ia, le faamalo mai. Ia, malo foi, soifua manuia Niko. Robert Peterson, talofa i lua susuga manuia le aso ma le galuega la sauni atu foi i galuega, alofa atu manaia le faamoemoe i Salafai. Ia, faafetai Rob. Hana Fepuleai, manaia le vaai atu i fafo a matou i le matagofie o faafiafiaga. Malo lava. Good morning. Ia, faafetai Hana. Ia, susuga ia Pale Petia. Talofa lava i le lua sa seelua, malo le tautua atunuu, faafetai mo le live i aso uma o le mafuta mai i Melepone le susuga ia Pale. E, malo Pale. Pasifika ma Tuanai, ia, lea o le taeao manuia i le Ekalesia ma ana feau. Ia faafetai. Siu Moleli, soifua manuia i lenei taeao. Malo lava le onosai i galuega, ia lea foi ua usu i galuega i Blenheim. i inei i Niu Sila. Alofaaga mo le tina ia Peti Siu Moleli o lo o mafuta mai Sapoe i Falealili. Faapea foi lua susuga ma le polokalame manuia le lua aso. Faafetai. Faafetai Siu. Ua momoli ou alofaaga, Seu Nioni Lafaele, malo soifua manuia lau Afioga, alofa atu. Manu mo Ipu, ia, mo Tena i lua susuga soifua manuia i Niu Sila. O le se manu a ia ngā upu soli. Malo le soifua. Ia o Seiuli, ia, Solo Faasisila. Ia soifua manuia Tapuala. Na nei foi tatou soalepule. Manuia le lua aso. Malo faafetai. Malo faafetai. Ia, na nei foi le tatou kalava e pei ona saunoaina. Vaefaga Futiese, good morning, taeao manuia i le alofa o le Atua, manuia le Atua i le auaunaga ia te oulua, ia ma le tautua i aso uma. God bless, faafetai. Tai, Suetia, po o Sutia, ia, malo le galulue i lua susuga, from Seattle. O le fou a mafuta mai Leilani, e tō le pulou i le Kovana Niu Sila, le fia tietie le Naomi, ia e le fia o i se vaalele. Ia, e sao foi, a. Ia, o le manaia e fou foi ia latou ia le Tietie vaa. Le tietie vaa. Ua outou faalogologo atu i le, atonu o le a maua se aso afio mai le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele a le Malo. Ua outou faalogologo atu i lana folasaga i nai alaata sa, nai alaleo sa faatalanoaina ia lena vaiaso. Pei lava o le a fuafua e fai se auala laupapa e fesootai ai motu. I fea lea? I Upolu? Alu atu lava i inei Manono, Apolima, e faaiu ai i Salafai. Manaia. Oh. Ae faapea mai la le faamatalaga na ou maua, e lua kamupani tetele mai Saina ma, o le isi Saina e nofo i Amerika, o le isi Saina e nofo lava i Saina. O lea la e tauofo i le faatulagaga o galuega tetele ia. O le itu taua foi lea Semau, o le a le noatia ai le feoai o le atunuu. Saole. Saole. Ia e manatua tatou, o se atunuu e feoai tele. Feoai. Aemaise lava mea nei o faalavelave. O atunuu ia i fafo aemaise lava papalagi, faatoa feoai ai i tafaoga. A o le Samoa, e fealuai ai i aso uma i ona faalavelave. A oo la ina taunuu le miti lea ma le faamoemoe o le faigamalo, o se matua laasaga tele. Aua e, o tatou e, e fua mea uma i le taimi. I tuai na book le taavale atu Savaii. A, ae a oo ina faataunuu le faamoemoe lea, ia e faifai lava ta galuega i nei taua. Taua, ioe. Saole. Pe totogi lava le tupe i le auala laupapa, a o la e mautinoa e maua le auala i taimi uma. A. Ia sa ua vaai i tele o isi malo tetele e soo eleele, ia, a, e mafai ona feoai. Ia, a o le mea lena e totogi le, le Ioe, tupe. O se mea manaia tele. Ia, a oso atu i Mogotai, Ioe. alu atu i Apolima. Alu atu i le motu tele. Ia, a o le mea a oo i Manono, totogi tupe, alu e agai, a. Ia pe tasi lava le tupe alu atu ai alu Savaii. A, le uiga o le faamatalaga foi lea. Afai o le, o le alu i Manono, ia, e fua i le auala laupapa lea e alu ai. A. A o le pei faa-freeway foi lele alu atu sao lava falo i Savaii. A. Manaia. Faatotogi e Savaii. Ia manatua e i ai ia, ia tele auala laupapa i atunuu la i fafo. Ia, o lea e puupuu le va lea o Upolu ma Savaii. Ia, a o fafo o le matua vavatetele, a la e oo i ai le auala. A. Faitau miliona. A o le uiga o le faamatalaga, manaia le faifai malie, amata atu i i le alu atu i Manono. A. Alu le auala laupapa i Manono ae faaauau le vaa afisa i Apolima. Ia, e faatalofa atu i le i le 40 lea o Ray Nims, a, le i Lepea, a, Ei. le le alii pule, ia faapea foi le ia Ray ia ma le faletua ia Menime, ia ma le aufaigaluega. Ia, o le 40 la lea, lea ua i ai le isi ona lala foi i Vaitele. Ia. I ngā mea ngai fale, ia, a e fia maua se se aiga lelei taugofie, ia, a fia foi ina maua ma le vai tipolo. Ia, manaia. O nai faalauiloa lena aua le nofo silafia, aemaise lava i latou o lea e femalagaai atu, ia ma le ola lea i tua ae oso atu i Lepea. A o le fautuaga foi mo i latou e femalagaai i le va o motu aemaise atunuu mamao, ia taumafai lava e fesootai ofisa malaga, ia ma luga o le website e te maua ai faamatalaga o lea atunuu ma lea atunuu, ina ia aua ne i toalia pe i ai se tulaga faaletonu a o e tapena e te malaga. Aemaise lava le o i lea i Niu Sila, ia ma le o i Amerika Samoa, ia mo Talofa Pass, e po o le a foi lena mea e fai. Ia aua o le alu i Amerika, a, e leai se mea. E matua alu atu lava alu le atoa. E le, ae mo tatou ia e fuafua e malaga mai i Samoa, fai lau test. Ia. Ia i latou na toe faafoi atu i Samoa nei i Fiti, ia ona e le i faatinoa pe le i uia lea tulaga. O e la lea e te faafofoga mai, o lo o fuafua mai e te malaga mai i Samoa nei, vaai lau test e fai lelei, sau ma le result, ia aua e te malaga mai a tau mai i inei le aumai le lipoti lena. Ina ia faailoa foi i le Matagaluega, ia o lo o saogalemu oe i taimi uma. Afa le fitu mafuta mai le tautua a le SAB, ua le latou faalauiloa masani i aso Lulu. O lea ua tapena mai nai faafiafiaga fesaai foi le polokalama, atonu o le a taliu mai, ia pe a taunuu mai le aufaigaluega a le SAB mo le latou polokalama o lenei taeao. Usi maia le maimoa. Faafeiloai atu ma faamalo atu i le maemo mai o le tatou atunuu. Manatu o le a toe faaauau le tatou faafiafiaga lena, ia, pe a maea le tatou faatalanoaga, ia, ma le kamupani agalelei a le SAB, ia, e pei ona matou faatasi ai i lenei taeao, o lea ma te sosoo ma le Afioga a Sempanaa, ia, ma le la itu o le malu, ia, o lo o i ai ia le tuafafine ia Rona, ia, o la ua ia o le a fai ma sui o le tatou kamupani, ia, po o le a se tala lelei, ioe, ua omai ma misiona lelei, ia, aua lo tatou atunuu, e le gata o tatou i ai i le 60 tausaga o le atunuu, ia, a o lea foi ua tatou i ai i le vaiaso sa taua o le vaiaso o le teuila. Ia, e avatu ia lenei avanoa se lumanai ona o le tatou taimi sa ono e faafeiloai lo tatou atunuu, ia, ma faagasolo loa le lua faamoemoe, ia, aua le tapuaiga a Samoa. Ia, faafetai tele lau Afioga Tapuala mo lenei avanoa faaauro. Ia, maleifua mai fanuga lelei lo tatou atunuu i lenei taeao. Fiafia foi, ia, e toe soosootaua pei ona i ai le tulaga o le tatou polokalame mai le aso ananafi. Ia faapea foi ma le aso e pei ona i ai ia le faatalatalanoaga, ia aua faalauiloaina o tulaga o le tatou faalauiloa o lo o faagasolo nei. Faatalofa i si ou tuafafine ia Rona, ia e le gata foi i lea, ia o le aufaigaluega totofi a le Atua i lenei taeao, avea lava ia le tautua a le tatou TV 2 po o le EFKS TV, ia e oo atu ai i totonu o outou maota ma laoa, ia lenei polokalame, ia e pei ona i ai faagasologa, ia o vaiaso taitasi o Aso Gafua ma Aso Lua. Ia Tapuala, o le, e le o tele lava se vaega e faaauau mai le ma talanoa ma si ou tuafafine ia Rona i le aso ananafi. Ia, e pei ona, o Rona lea ua pisi lava Rona. Ah, ko kiki fai a ko fase ko e kuai kele mai ko ka nei ika ko se ta mafiafiaga tele nei taeao. Aua le koroseta ia lea ua matou faatasi ma le Afioga Tapuala i lenei taeao. Ia, ae pei ona i ai, na matou talanoa Tapuala ma, ma Rona ma Seta ananafi, i le susuga i le faifeau. Ia, e pei ona i ai le faauiina o le tatou teuila specials. Ah, manatua e uma loa tatou tapenaga o le teuila, o ka look forward uma tagata i le Miss Samoa i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, ma nisi o faagasologa o polokalame o le teuila. Ia, aua o le isi tagata, amuia ia e le faigaluega. Fai, e mea keusi e mea, keusi ma faafiafiaga. Se ua le, e fai, fai muamua le tia lo matua ma le toeaina na e sau ai le te tafao. Ah, ia aua a faapea ke sau ka fao mai pongi nge, ia sorry ke la kua loka mai le pa. Ah, ia ae pei ona i ai faagasologa o tatou polokalame faagasolo i le tele o tatou specials pei ona matou faalauiloaina i le aso ananafi. O lea la matou e talanoa atu ai ia ma le tuafafine ia Rona i lenei taeao. Lelei. Faafetai lava. Ia sao lelei saunoaga a Silimanai i lenei taeao, ae faamalo atu foi i lau susuga Corosetta. Tapuala. Oi, I mean Tapuala. O lou siumata lea e vaai i le itu lea, faapea o ia si ou tuagana o Silimanai lea e fai lana faasolo, a o lea e sese lou vaai o lau susuga lea e fai lau faasolo. Toe faatau sou faasolo pe a amata polokalame. I le tele o tatou oloa o lo o faaaluina i le tatou teuila special, ae le gata i lea o lo o maua uma i taone e faapauina ai i le tatou faamoemoe lea mo tatou paaga faatau online. Aua ne i galo tatou oloa uma lea e maua i tatou lala autu le Mega Store, o lo o maua uma i isi tatou lala pei o le tatou SAP Vaitele, o le SAP Lotumau, ae le gata i lea tatou lala autu i Salelologa Savaii i le tatou ANZ Building. Toatele nai tagata o faatoai mai pe faatau ia ticket o tatou Miss Samoa Pageant i o i tatou faleoloa, ia faamalulu atu o lo o avanoa le tatou Samoa Tourism Authority o i ina tonu ai faatoai e tatou mataupu. Ae manaomia se free ticket, ia sa avatu sau $15 e te alu ai i le admission. Ae ona foi o le tapenaga o le tatou sui tauva foi o lo o alu i le tatou tauvaga, ia ou te iloaina e le toe tatou talanoa i lea vaiaso. A o le a faaaoga atu ia nai ma minute ma sina le totoe, ia faalauiloa atu ai foi ia nai vaega o lo o manaomia ona nofo silafia ai le tatou atunuu, aua le fesoasoani mai foi i le tatou sui tauva. O le aso e tapunia i le ta o le 7 i le afiafi ia le tatou aua e lua tatou awards o lo o tauva ai i le taimi nei, o le tatou Samoa's People's Choice Award, lea e text ai le tatou C4 po o le contestant number 4 i le 111, e $1 le tau o le text. Ia a faapea o oe na e te Digicel, e le o fai atu se isi e sui le Vodafone. Ae na i ai le tatou aiga o lo o faaaogaina le auaunaga foi a si tatou vaega le Vodafone. E text, ia, na o le $1 lava pe $1 pe $5 e faaaluina e text ai lou C4 111, e talia ma le agaga faafetai. Ae le gata i lea, o le tatou online voting lea na amata mai le aso ananafi, ia o lo o contestant number 2 ai le tatou sui tauva le tatou kamupani le tamaitai Gloria Fuimaono. Ia, o lo o tatala pea ia tatou avanoa i le taimi nei, o lo o i le pito i luma le tatou teine, Ia o lea e lead mai le tatou online voting ae talosaga atu pea ma le loto maualalo, tuatapunia ia tatou voting mo le tatou Miss Internet Award i le aso Faraile o le vaiaso nei i le 7 foi i le afiafi. Ia, o sina au tonu maa e pei ona tele na saunoa atu ai, tuagane lava sina manai e fesoasoani mai tatou sui tauva, aua ou te iloaina e tele foi vaega o le a taumafai e galue mai ai pe a faapea e taunuu ma aumai foi le faamanuiaga a le Alii e faapaleina ia e avea ma tausala o si o tatou atunuu i lenei tausaga seia aulia le tausaga fou. O vaavaai mai Amerika ua faalauiloa ia Miss Alesana. Ono fale mo mafofa pe o se se olua o le a. Ia, a o le mea lena ua ou valaau mai ia Koseta, ia mai Koseta, leai, ua Mister Pope le mea lea ua. Ae Silimanai, i le fetuleni mai ma le tatala o borders a le tatou atunuu, le a se tulaga o i ai le auaunaga a le SAB ma ana paaga? Ia aua o le toatele o i latou molimauina ua tau sioki oloa ma tulaga foi le toatele o le malu o le atunuu. Faafetai Tapuala pei ona e saunoa manaia le faafesili faatupu manatu ia e faaoso lagona foi. Ia, pei ona silafia Tapuala e le o toe po malie i le tatou atunuu talu mai lava ia tulaga o le vavao ma Koviti. Ah, ua ou kaukagi i fesili Tapuala. E, e le i faapea na i ai ma se isi o le tatou aufaigaluega pe na malolo pe na, ah, e oo foi i le tulaga oloa, sa taumafai lava le tatou kamupani. Tapuala, A e tagatagai foi i le tulaga ia o le alu i luga o le penisini, sau i lalo, ia ona o le tulaga o le tau o lo o faagasolo pea, ma le le i faapea na suia ai ia le lagona ma le auaunaga a le tatou kamupani, a tuuina atu lava ia le 100% ma le tautuaina ia mautinoa ia faamalieina le tatou atunuu lautele, aemaise lava i tatou paaga a Matagaluega a le Malo, o le vaega o aoaoga, pisinisi tumaoti, a Ia o nai tagata taitoatasi, aua e le faapea la a ave ia sii lea ae faasavali lea, sa taumafai lava. Peitai, ina ua tatala ia le ia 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 tatou sa nei faava-o-Malo po o tatou borders, Tapuala faafetai, ma toe faaleoina ai foi le agaga faafetai mai le tuafafine ia Rona, fai ma sui o le Afioga i le Tootooalii ma le Pulega ma le aufaigaluega a le tatou kamupani Air Faafetai, faafetai, faafetai i la outou lagolago, aua a leai le tou lagolago, se manu e le maua lenei avanoa faaaulo tatou te talatalanoa ai i luga o peau galugalu o le ea e tauala atu i le tautua a le tatou EFKS TV. Ae pei ona saunoa ia Tapuala, Tapuala, e le o toe i ai se isi mea o sioki, a, a o le sau la le mea lea i tulaga o faiga faatauga, a, pei ona saunoa si ou tuafafine Alona, o le online sale ia, a, e sau ma le atoa pisi, a, i le tulaga foi lele faafaigofie, na o le puga i luga o le vaalele. Aua o le isi mea, le isi matou mea matau lena ma Rona ma le matou aufaigaluega Tapuala, a faapea e sau mai le vaa o le lua i o, a, na o le a pigi mai lana faakau i o i le Sap State Oriana i o i Niu Sila, ae sau piki i inei, a, ia. O le tulaga ua ua le gata na le toe aumaia ia ni lole foi po o ni chocks e mamafa ai le ato. O lea ua maua ia tatou, ua i ai le tatou faleoloa i totonu e faatau ai chocolates ma mea faapena e fai ai lou oso. Ia ua i ai ia ua se sau ma aumai se telefoni a si au fanau, sau ma aumai se tatou laptop. O le maua la talanoa nei te au, ma te le faaleagaina le auaunaga a tatou service provider pei ona i ai le Digicel ma le Blue Sky. Ia, ae faatau ai se telefoni mai le Digicel tala faaitai, e le mafai ona ola ai le sim card a le Blue Sky, I mean a le Vodafone. Ae a faatau se sim, se, se telefoni a le Vodafone, e le mafai ona auaunaga faapena o le competition, a. Ae a faatau lau telefoni i le SAB, ia, pule lava lea o oe po o fea e te alu ai. Ae alu alu lava ua, ua, ua tele i luga ia promotion a le Vodafone, ia pule lava oe, afai o le faitalia lena oe. Ia alu alu faapea, manaia foi mea ia Digicel, e pule lava oe, but e unlockable tatou telefoni ona o le auaunaga foi lele, ia faafaigofie mo le mamalu o le tatou atunuu. A, ia mo le silafia i lenei taeao Tapuala, a o lau faafesili lau Afioga Tapuala, Faafetai i le tatou atunuu e ese le lagolago. Talu lava ona matala ia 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 tatou vavao nei, Tapuala le lako le faakau la i ai. Ah, faafetai i la outou lagolago Samoa. Ae faaleoina le agaga faafetai i lenei taeao. Ia pei ona saunoa atu Afine o lo o tele lava tatou oloa, o lo o oloa lea e maua i le Sap Maker Store, maua i Vaitele. Ia pea maua foi i le motu tele i Salafai. Ia aua e te alu i Vaivase leaga na o saguisi. Ia e maua foi i Vaivase ia tulaga o tatou inks ma toners. Ia e fai fai lau printing ma mea faapena, lau research. A la e i ai ia si tama o Hero ma si teine o Tai. Tele le faamama-avega mo nai o tatou aiga i atunuu e mamao. Pe a fua i le mea lea ua oo i ai le saunoaga se lumanai, fai le faatau i o, le toe i ai se toe totogi se extra piece e aumai ai le oloa, a, le toe sau toe poloka i le scanner foi lea a tatou e ui e totonu le oloa, a. Pau lava le mea oka i o faatau i inei, aua na ou lavea ai. Ou alu faatau lau telefoni i le Vodafone, fai atu, e le ola ai le Digicel. A lea la faatoa ou faalogologo atu, o lea e maua e lau outou tautua. Ia, tele lena faamama-avega mo si o tatou atunuu. O ai se fuafuaga a le tatou faleoloa mo lenei vaiaso, aua e pei o lea e pisi le vaiaso i le teuila? Ia, O lau tali vave atu i ai le vaega lea, a foi se taimi ona saunoa le Tofi Rona, ona o le tulaga foi lele o tatou faalauiloa, aua o le vaiaso lea na faatino ai le tatou 30th foi lele a Tapuala, lea la ua maea, lea la e agai i, ona o le tulaga foi lele o lea e mafaufau e uma loa ia le tulaga o le tatou teuila, tatou fonotele loa lea. A, e uma la le tatou faalauiloa lea i le aso 17 a Rona, uma loa i le aso 17, 18 tatou, yes, tatou koma mo sina aso se tasi, ia ona tatou agai loa lea pei ona i ai le fonotele a le tatou Ekalesia, ia i ina i Malua. Faatalofa atu ai ia i le aiga i ina i Malua lenei taeao. Good morning ae le gata i lea o susuga i faifeau uma lava lenei taeao. Aua ne i popole a tatou e mai Savaii, koe ka pēnā mai ni momi ma nga mai ni fala lea ua maua tulaga o tatou moega, o momi, o le tatou talimalo package lea e i ai ia tatou home appliances. Ia, fa oloa na o le $230, rice cooker, tipoti uila, toaster, o le blender. Blender e faaaoga e vili ai le smoothie, faaaoga ai esi ma mago ma isi vaega ia ua maua, a tausi ni tipolo, ia o le tatou toaster e faa-toast ai falaoa se i tulou, ia o le tatou tipoti vevela aua o le kamaga e le malolo pe a fai le fono, e moomia i taimi uma. Ia le gata i lea, ia o le tatou rice cooker e tunu ai le leisa se i tulou, ia e tau tuava ai le vaega o meaaano. O lea ua maua uma pea na matou talanoa o lo o i luga o le tatou faalauiloa i luga o le tatou alaata i le EFKS TV po o le TV 2, ia Pe te alu foi i luga o le tatou SAP page e te maua uma ai le tulaga lea, ia o tatou faalauiloa a le tatou company. Pei o le ala lena, but ou te talitonu, o le vaiaso fou pe a maea le teuila, ia ua i ai se isi faamoemoe matou omai foi ma Rona ma nisi foi oloa fou, ia ma nisi faalauiloa fou a le tatou company. Tapuala mo le faafesili i lenei taeao. Ua talafeuga lou saunoa Silimanai aua ua amata ona tapena Ekalesia. A, la foi ua faataoto paketi ma tulaga faapena. A o lea la ua faalogologo mai ma faafofoga le atunuu, Ia, o lea ua avatu le isi faamama-avega, aua e totogi le loli. A, e tau lau mai le uka mai Savaii. Ae a omai e fai le faatau i inei i le tautua a le SAB, ia ua i ai le tou kiliva. Yes. Aua e vaai tasi lena faamama-avega mo le atunuu. A le Rona? Sao lelei saunoaga. Ia aua e pei ona tele na tuatuaga nei a Silimanai o tatou kiliva, a, le tau o tatou kiliva lea e i ai i le taimi nei. O totonu lava ia o le taulaga nei, e kiliva fua tatou kamupani. A, Seivagana ua mu lou loto e vifo sina tamai larger nai tama pe a faapea ua ova lou fiafia i le auaunaga, ia e le talimasina ia e talia ma le agaga faafetai ia na tulaga a. Ae a faapea o tua atu o Vaitele, le faasolo atu nai o le itu lea i seia paia mai ia Malua e $40 a, o tua atu o Malua seia paia Mulifanua. Mulifanua e $60. Ia ma le tatou $100 i tua atu. Ia a faapea ua e fiamanao foi e tip nai tama ni tai $10, ia e talia ma le agaga faafetai. Manaia. O le taua o lea $40 i Malua. Aua e pei o Malua lea e tuli mai e le atunuu, ia aua la le faamoemoe e pei ona tapena i ai mo. Ua leai ni aso. Sao lelei saunoaga. Vave le taimi Silimanai. Tapuala, a o faauilavea foi o e saunoa lau Afioga le gata o le tuafine Arona, faatalofa atu i le susuga i le faifeau ia Panapa i nai Sasina, a ma talanoa ma le toeaina ananafi. Ia, ou te manao i le vacuum, ou te manao i le tele faku E a papa mai, ke iloga, na ou fai atu toalua, manaia le tala aviali lea e fai mai ai, e leai ma siki aiga, a koe kapega foi me koe totogi le loli, fai mai, ia le matua, a o ai la kama mai, vaai, aumai lava le sapi ona le lao i o. Faafetai tele lau susuga i le faafeagaiga mo le talia o le matou polokalame i le aso ananafi. Ia, le mata le alofa atu ma le tuafafine ia Rona, le gata i lea le afioga Tapuala. Aua te popole, e oo atu i le vaiaso lea o le fono, ua maua mai au nofoa pei ona ta talanoa ai. Ae faafetai tele le lagolago. Ia, mo nisi o faifeau pei ona matou talanoa ma le afioga ia Tapuala ma le tuafafine ia Rona, afio, susu ma tala mai ao matou te talia oe i so o se taimi te autovaa mai ai, ia aua lava tulaga o faiga faatauga aemaise tapenaina o tulaga o le tatou fonotele. O le isi vaega Tapuala e faamanatu i le tatou atunuu, o tatou fale apitaga, o tatou accommodations, a, ia manatua, ua leva e le toe faaaogaina appliance foi ia, ia a faapea la o le toaster lea na fai atu ai na toe faaaoga, it's too low, e le gata ina lea pe faaletonu, a, ia lea ua maua tatou package ia taugofie e toe amata ai lau fale apitaga. A lelei lava le service ma le tulaga o le auaunaga, ia o le toatele foi lena o le tatou atunuu e afea lou faletalimalo. O le manaia o le vaega lea Silimanai, aua po o le a le alu i luga o le tau o le fale, a, E i ai lava le gagana na, saga e taugata leaga o lea e manaia le faiga. A, saga e taugata leaga o lea e fou le toaster lea i totonu. Tusa lelei le alu i le faletalimalo ma le alu atu foi i le auaunaga a tatou kamupani. A, po o le a foi la le taugata o oloa, aua e leai ni oloa taugata tele i o tatou faleoloa. La i lou mea lelei. Ia, ae o le tala foi lena a tagata fai mai, ia ua sala salatau ai le tau lea e alu ai ona o le matuai anagata o lea ituaiga oloa a na ou faapea au ia na o Ausetalia e maua ai a lea e maua foi i inei i Samoa. O ituaiga tala ia ta te tele na faalogo ai i oloa foi o lo o maua i tatou sao lelei. Ae na o sina faamanatu atu o lo o faaalu foi le tatou faalauiloa po o le tatou sei mo le tatou Teuila Promotion o le tatou TV la lea e faaalu ai, faatau so 3 2 po o se 40 inisi mai le tatou vaega o le akai, ona e agavaa lea i le sei e te manumalo i le tatou 40 inisi e tasi. Faalauiloa lea mo na Upolu pe lavea ai foi ma matou i Savaii? E lavea uma lava la la tatou company. O le alalaga a Savaii le isi ma ina ua avatu le fua, ua taunuu le upu o le mea lelei mo Upolu e lelei foi mo Savaii. Afai la o lea alu atu ai foi ma le faalauiloa lea, ia ua tumutumu foi Savaii latou. Sao lelei saunoaga. Ia o le feedback foi na si matou sui tauva i le aso ananafi. Tuai fiafia, fai mai ia, oka ta momoe mai nai tamaiti, a le vaai atu se i tulou, le palapala o nai tinima ma tivae, a o le manogi o nai tamaiti. A o le matuai fiafia fai mai lona mafaufau, ia sure na ou faapela foi i aso ia, e sau se sui, se tagata foi na le maualuga pe lauiloa foi i totonu o le tatou atunuu. Ia o le a le mea lea a le tali atu ai le lelei, le lelei o lena tagata na fai ia te ia. A o le ituaiga agaga lea lea e manaomia e tatou i le taimi nei, ia aua le alualu i luma o si o tatou atunuu. Ae mo le tatou akai lava ia, o lo o agavaa ai tatou sui nei, ae le gata i lea o tatou sui mai Motutele i Salafai, a uma foi le tatou faalauiloa i le aso 17, ia, ma sou atu loa, pei o tala loa faaaoga taimi nei, ma sou atu loa la i ma sina manao i le faatinoina o tatou sei, ae le gata i lea tatou vaega mai le Gambling Control Authority, ia e molimauina ma faamautuina foi pe verify ina ia le faatinoina o tatou sei o la e sao le tagata o lo o manumalo, a te i faapea nisi, ia o le tei la sina manao. Lai ko se e ia ka kala ko aiga. Taua. Ia o lo tatou taimi faatulagaina Silivanai, ia manatu e ao foi ona toe faailo nisi o vaega ia ma taualuga ai le tatou polokalame faapitoa i le taeao lenei o le Aso Lulu. Faafetai tele lau Afioga Tapuala mo le avanoa faaalo. Ia pei lava ona saunoa Tapuala e tele lava le fia talanoa ma le manuga o le tulaga o le tatou taimi, ia ona o nisi o polokalame faagasolo e pei ona i ai le tautua ia a le tatou alaata. Ia, ae ma te le i tuua le nofoa ma Rona i lenei taeao na ona mau toe talosaga atu lava, ia, manatua ifo ia le tatou Miss Zap, le tamaitai o Gloriesta Fuimaono, ia i lau text e le faatau ana uina. Na o le tasi lava le tala, ia o lau fesoasoani foi lea po o lau velo aso lea, ia aua le tautuaina o le tatou company, ia ma le tatou faiga paaga. Momoli le faafetai tele ia le Afioga i le Alii Pule, le gata i lea o le Pulega ma le aufaigaluega, ia aemaise ia le Afioga ia Tapuala po o si ou uso ia Tapuala i lenei taeao, ia ona o le faamaloaina o lenei taimi, ia e fai ai foi le matou faatalatalanoaga ma si ou tuafafine ia Rona e tauala atu ia i tulaga e pei ona i ai tatou faalauiloa a le tatou company a le SAB. Ia, o le aso matou faatauvaa i lenei taeao, magalo i matou i le Atua o Keriso, matou te matua atu i ina i fale, fale o le Atua outou finagalo. Ia e manuia tele faiva ma tiute faagasolo o le tatou atunuu, aualiitia e le Atua ia mea uma faagasologa i tatou maua ia se Samoa fiafia, ae le gata i lea, o le tele ia o faagasologa i tatou te agai atu i ai i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, o le isi foi taimi a too excited e le i ai lava faafitauli, but tatalo ia sausauina outou i le suafa manumalo o Iesu Keriso, tatou toe feiloai i le vaiaso fou pe a taitaiina lo outou soifua ma si o matou ola faatauvaa. Faamanuia le Atua ia i le Afioga ia Tapuala, tulai mai le foe aua le tautuaina o le tatou atunuu, ia ae ola i maua auauna faatauvaa ma le tatou kamupani a le SAB. Simply the best, God bless, faasoifua ia. Taualuga le tatou polokalame faapitoa ia ma le tatou paaga agalelei tautua le SAB. Taualuga ai foi ma le tatou polokalame o le Talofa Samoa. O lea ua tapena mai le tatou faafiafiaga lea na e maemo mai ai, ia e taualuga'i le tatou mafutaga ae tatou toe feiloai mai laua nei i le vaiaso fou. Ia ae faafetai tele mo lena taimi, faafetai foi le tautua ia a le kamupani a le SAB faamama avega i lo tatou atunuu. Manuia au tafaoga o lenei aso. O oe la e agai mai le taulaga, ia tautuana lou saogalemu e pei ona saunoa Silimanai. O oe foi le maemo mai atunuu e mamao, ia onosai maia. Togi lou pasese ona e susu mai lea e te molimauina i le matagofie o tapenaga o lo o ua i ai lo tatou atunuu. Manuia lenei taeao ma lau faasausauga, tofa ai soifua.